Iphondo laseMpuma Koloni lelinye lamaphondo elinamanani aphezulu olutsha olungasebenziyo. Ulisakhanya Mathiso bethweswa isidanga kulo nyaka uphelayo waye waqala ishishini lakhe lokulungisa iifestile zemoto. These opportunities are once in a lifetime in Eastern Cape. We cannot run away from that fact. So by us coming to these events, it gives us something that, it gives us hope that we are going to get somewhere. Ezolimo kunye nezempilo beshukuxwa kakhulu ngabantu abatsha kule ndibano. Udumile Ruwe, intloko ye-Empower Youth, uthi lo mbutho ukwazile ukuxhobisa ulutsha kwilizwe ngokubanzi ngezakhono namathuba abonakalayo nokuguqula ubomi balo. We are here to ensure that the youth of Zwelitsha are provided opportunities that unlock a better future, unlock an economy for Zwelitsha. The revitalization of the economy of this township needs to be looked into. Isithethi se-Transport Education and Training Authority uSabelo Mbulu uphefumule wenjenje. Within these 3 days that TITA and Empower Works were here not in Inhlangano, in King Williamstown, Zwelitsha, young people have been trickling in, and we are so glad that they came through. Impelaveki yethetha Empower Youth ikhuthaza abantu abatsha ukuba basebenzise amathuba bawanikiweyo. Ivulelekile kwaye isimahla kulo lonke ulutsha olungaphangeliyo oluphakathi kweminyaka eyi-18 ukuya kwi-34 ubudala. Kwiindaba zethu kuChannel 163, USiphosethu Booi, ndiseQonce.